warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ingin lôn sampaikan kepada seluruh bangsa Aceh. Dari timu, dari barat, dari selatan, dari barat daya. Seluruh, segenap, seluruh penjuru bangsa Aceh. Jadi, lôn harap kepada seluruh bangsa Aceh, bék lé meulumpoe dengan MoU Helsinki. Lôn harap kepada seluruh bangsa Aceh, bék lé meulumpoe dengan MoU Helsinki. Karena ureuëng Aceh dipeungeut beu ureuëng Aceh. Meunyoe jeuet, tulông sampaikan siat kepada Malik Marmut atau Malik Mahmud ataupun kepada si Muzakir Manaf dan sekelompok ureuëng nyan lah mandum. Jadi, lôn harap kepada seluruh bangsa Aceh bék lé peungeut ureuëng Aceh. MoU Helsinki hana perjanjian peuék bendera di nanggroe Aceh. Aceh dengan Indonesia didamaikan disebabkan akibat bersebab, menyebab, dikarenakan tsunami. Toh lôn peugah. Masa cok self government, watée peugét perdamaian di Eropa, bak masa nyan diduek rundeng di Denmark. Teumasuk masa nyan na roh lôn di dalam golongan nyan. Jadi, geurak langkah awaknyan, insya Allah ék lôn baca. Maka jih, bangsa Aceh bék lé meulumpoe deungon MoU Helsinki. Hana butir-butir, nyang butir-butir nyang jipeugét peujanjian nyan adalah ureuëng Aceh keudroe. Ureuëng Aceh deungon RI imeuduek, deungon PKI dimeuduek, rapat kiban cara ineuk peungeut ureuëng Aceh, bahwa saji butir-butir nyan disahkan oleh MoU Helsinki, ata nyan hana wujud. Ata nyan propaganda nyang diciptakan oleh pengkhianat-pengkhianat, oleh darah-darah PKI nyang na di Aceh. Jadi tulông peusan siat bak Malik Mahmud dan partai-partai awak PA. Nyang nyan ulée-ulée nyan. Ulée-ulée nyan nyang peungeut-peungeut ureuëng Aceh, nyang peungeut-peungeut bangsa Aceh. Awaknyan na keureuja saban nyan deungon awak Jakarta untuk peungeut bangsa Aceh. Maka politik PA, P nyoe, P tlik nyoe, politik jih, awaknyan nyang ka dirancang di Jakarta keuban cara ureuëng Aceh, bék ditarék u Jakarta, bék piléh politik, awaknyan mandum dalam politik nyan. Nyan dalam politik nyan asée-asée dajeuet upahan-upahan dajal mandum dalam nyan. Jadi ureuëng Aceh bék, ureuëng bangsa Aceh bék berfanatisme kepada sesuatu. Sesuatunya adalah benda yang diciptakan oleh manusia. Maka bangsa Aceh inoe meunyoe hana muphom agama, yak meurunoe agama dalam dayah. Kana agama yak cok tarekat, ataupun yak meusaboh sajan Abuya Amran Wali beuteubuka pintoe keubeunaran, bék lé tutôp pintoe hati bangsa Aceh. Aceh han meurdehka sampoe uroe kiamat, hai Teungku. Sampoe uroe kiamat Aceh hana pernah meurdehka. Neutujan meurdehka Aceh. Watée ka lahé labbaik Allahumma labbaik innal hamda wa ni'mata la syarika labbaik di nanggroe Aceh, masa nyan barô neuteupeue Aceh ka beurjaya dunia dan akhirat. Nyan ban. Bék lé neuseubut, bék lé neuseubut Aceh meurdehka, bék lé meulumpoe MoU Helsinki nyan. Hana. Bék lé neumeulumpoe deungon peujuangan TAM, hana ata nyan mandum nyan. Sabab keu ureuëng geutanyoe antek-antek peungikot dajeuet, antek-antek peungikot dajeuet peunyeumbah syaitan dan iblis, awaknyan jak lakée meurdehka bak Yahudi, bak ciptaan Yahudi, bak ciptaan Dajjal, bak PBB. Ha? Geutanyoe bansa Aceh na maruah. Geutanyoe bansa Aceh agama Islam. Geutanyoe bansa Aceh na wali Allah. Geutanyoe bansa Aceh na nabi Allah. Geutanyoe bansa Aceh na Allah. Jadi keupeue taharab, keupeue tameusaboh droe teuh deungon peungikot-peungikot peunyeumbah syaitan dan iblis? Nyan neuingat hai bansa Aceh, bék lé ureuëng droeneuh dipeungét buet Malik Mahmud. Bék lé ureuëng droeneuh dipeungét buet si Muzakir Manaf, ka sép ék nan. Inoe ubah, Allah han geuubah na saboh-saboh, saboh sidroe-droe ureuëng apabila ureuëng nyan hana ubah droe keudroe. Allah han geuubah ureuëng nyan, bansa nyan apabila bansa nyan hana diubah droe keudroe, hana iwoe bak jalan nyang kafah. Jadi sigohlom taneuk peumeurdeka nanggroe, sigohlom taneuk meulumpoe Aceh beubeurjaya, inoe ureuëng droeneuh mandum harus peusuci tuboh keukaséh Nabi, peusuci até keukaséh Allah. Nyan harôh neupeujuang. Tuboh beugeungaku umat Nabi, até beu-udeb kalimah Allah. Nyan lagée nyan neupeujuang inoe. Aceh akan beurjaya. Aceh akan menguasai dunia, lôn peugah beuh. Keupeue di nanggroe Aceh tameulhö, tamuprang ngon awak Indonesia? Hana peureulée muprang sabe keudroe-droe, sabe-sabe kalimah la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Nyan, inoe neubuka mata, neubuka hati. Meunyoe neubuka mata, bék deuh péng ikeue. Neubuka mata, beudeuh keubeunaran ikeue. Inoe ureuëng droeneuh ipeungét kareuna berfanatisme keupada keumeurdekaannya. Tapi cara-cara meurdeka ureuëng droeneuh hana neutu'oh. Neupeugah meurangkapeue jeuet. Ha? Bék jeuet geutanyoe bansa Aceh peungikot Yahudi, Majusi dan Nasara. Bék jeuet bansa Aceh peungikot jak lieh punggong PBB laknatullah. Bék jeuet bansa Aceh jak lieh punggong NGO. Bék jeuet bansa Aceh jak lieh punggong UNHCR. Peubeudôh maruah nek, nek indatu geutanyoe nyang jameun-jameun. Aceh hana dalam seujarah keumeurdekaan. Aceh hana peureunah meurdeka dari jameun keu jameun. Buta cit Aceh nyang beurjaya, nek indatu bansa Aceh nyang geupeudong kalimah tauhid, kalimah la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Jadi aneuëk cucoe harus peunyambong, harus peunyambong mé kalimah nyan balek. Bék kalimah kheun di babah geutanyoe bék jeuet keu ureuëng Islam munafék. Geutanyoe bék jeuet keu ureuëng Islam hipokrit. Malée nan bansa Aceh, tapi bansa Aceh dipeungét buet ureuëng nyang na péng, dipeungét buet Sinova, dipeungét buet awak MPU, dipeungét buet awak politik, dipeungét buet awak PA. Ha? Bansa Aceh poh bansa droe. Bansa Aceh peungét bansa droe. Nyoe nyang geukheun di Rasulullah, pada akhé jameun, umat lôn, ha, akan ijieb darah syedara droe keudroe. Akan ijieb darah syedara jih keudroe. Kiban ijieb darah? Deungon iseumeungeut. Kiban ijieb darah? Deungon ipupoh-pupoh, dipeucop-peucop, dipeusuna-peusuna bansa Aceh sabe keudroe-droe. Sabab le bansa geutanyoe, ha, agama hana, agama hana muphom, na agama bak babah, na agama dalam kitab, na agama deungoe-deungoe. Beubeutôi-beutôi na, beuna agama, bék agama, bék Islam keuturonan, bék Islam KTP, bék Islam IC. Beutôi-beutôi geutanyoe bansa Aceh beujeuet Islam seujati, beulagée nek indatu geutanyoe. Nyan barô beutôi. Nyoe bansa Aceh bék lé meulumpoe NUU, bék lé meulumpoe peuék bendera bintang buleuen, ata nyan hana wujud lé nyan. Tôb ata nyan, buka profil baru. Bék lé meumusoh-musoh saban-saban Islam. Bék lé meumusoh-musoh sama bansa droe. Ha? Jak peugleh droe, jak peusuci droe lahé ngon batén, supaya keuramah bumoe Aceh beuwoe balek. Soe puwoe keuramah bumoe Aceh nyan, soe puwoe keudaulatan nanggroe Aceh nyan, bansa Aceh beujeuet keu ureuëng nyang beriman, bertakwa keupada Allah. Jak ikot rateb zikir, rateb 1000. Meunyoe na ulama peugah rateb 1000 nyan syirik, peue kheun saleb buta, nyang peugah nyan ulama Yahudi, sipak jijak lam paya keudeh. Nyan, walaupun lôn kon peungikot rateb 1000, walaupun lôn kon aneuk murit Abuya Amran Wali, teutapi motif dan tujuan nyan sangat lôn tuho. Beuneuteupeue, wahai bansa Aceh, apabila nanggroe Aceh ka imeurateb, donya geunta. Cukôp yo i donya apabila bansa Aceh ka imeurateb. Cukôp yo i donya apabila nanggroe Aceh, rakyat Aceh ka dipeudong kalimah tauhid deungon peue kheun nyan, Dengan senjata mukmin, toh senjata mukmin, afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Nyan harôh neupeujuang. Peumeurdeka droe ilée, bék reuncana peumeurdeka droe. Peumeurdeka gob, droe gohlom meurdeka, droe gohlom Islam, iman Islam bak babah, iman afai-afai, tauhid bak kitab. Bék lagée nyan geutanyoe. Beutaturi iman, beutaturi tauhid, beutaturi Islam. Beuwoe lagée seujarah nèk indatu geutanyoe balek, lagée jameun. Ha, nyan bina bansa Aceh, lôn harab kepada seluruh bansa Aceh, bék lé neupiléh peumimpin nyang meulotre. Bék lé neupiléh peumimpin nyang mengundi. Nyan peumimpin-peumimpin pilihan-pilihan mengundi-ngundi nyan, nyan sistem dajeue. Peumimpin daripada undian. Maka bansa Aceh nyoe peudong, ka muphom huköm hakam, ka muphom syariat, jak tamong tarekat. Beumuho geutanyoe bék sabe-sabe dipeungeut bu awak munafikon, bék sabe-sabe dipeungeut bu Islam munafikon, bék